皆さん改めましてこんにちは、バイオラプロジェクトバスケットボールアシスト授業ディレクターの吉村です。今回はですね、合わせというところに、ちょっと焦点をですね、絞って皆さんと一緒に学んでいければいいかなと、思ってるんですが、まあ教材としてはスペインのアンダー16の世代ですね、ジョベントっていうチームと、レアルマドリードの試合を、の映像を使うんですけども、ジョベントっていうチームの、前半の戦い方ですねのところに、焦点を絞って、学んでいきたいなと思います。で、まあ、合わせっていうのも、まあ、いろんな合わせがあるとは思うんですが、このジョベントっていうチームは基本的に4アウト1インのフロアバランスで、ドリブルキックアウトオフェンス、まあ、ドリブルドライブモーションオフェンスとか言うんですけども、ペイントにドライブを使って侵入していくっていう、オフェンスですねを、採用して、チーム作りをしています。でその中で、その4アウト1インの1のセンターですね、1のセンターが、後頭部ディフェンスの後頭部を取るようにして合わせを上手にやってました。まあここをですね、ちょっと皆さんと一緒に学んでいって、まあただこうですね、正しいポジショニングとスペースを取るだけでステイして終わるんじゃなくて、結局後頭部を取って合わせをする、もしくはサークルルールっていう原則を使って、合わせをすることによってどんな効果が出てくるかっていうことをしっかり考えながらですね、映像を見ていただければいいかなと、思ってますので、早速じゃあジョベントとレアルマドリードの、試合を見てください。どうぞ。Intenta imprimir lo que decíamos, un ritmo rápido, es un equipo con mucha capacidad de meter puntos, con capacidad de coger grandes rachas y sobre todo pues, de jugadas como esta, ¿no? Jugadores que individualmente rompen a su acción. Intenta imprimir lo que decíamos, un ritmo rápido, es un equipo con mucha capacidad de meter puntos. ¿No? Jugadores que individualmente rompen dicho, pónganme obstáculos que yo los voy a ir superando uno tras otro. Ahí, canastón. Y las cosas que más sorprenden, ¿no? Estos... Bueno, otra combinación. Parecida, ¿no? Antes. Que ha dicho, pónganme obstáculos que yo los voy a ir superando uno. Parecida, ¿no? Antes... La sube Alex Rubin de Celis, uno de los jugadores más interesantes de este Juventud. Ataca la peña, bueno, otra vez buscando a Fernán Vila, insistiendo ahí. Rubin de Celis de tres, ese retiro que no va, el rebote de... La sube Alex Rubin de Celis, uno de los jugadores más interesantes. Que no va, el rebote de... Es un jugador muy completo, un jugador más físicamente es un portento. Muy hecho. Es una bestia, tiene los brazos largos, es coordinado, tira bien de tres, acaba debajo del aro. Es un jugador muy completo, un jugador más físicamente... Es coordinado, tira bien de tres, acaba marcando el aro, que estaba demasiado abierto y le estaba permitiendo la penetración. Y con estos jugadores del Real Madrid que son tan físicos y tan potentes, a la que dan el primer paso, para, le estaba marcando un poco que estaba demasiado abierto y le estaba permitiendo... A la que dan el primer paso... Para... Esta final del tercer torneo internacional cadete del Madrid que busca revalidar corona... Y la peña dar guerra, ahora muy bien ese corte. Vamos a ver, se va a levantar de tres Hidalgo, de tres Hidalgo, de tres Hidalgo. Era TV en esta final del tercer torneo internacional cadete del Madrid que busca revalidar. Se va a levantar de tres Hidalgo, de tres Hidalgo, de tres Hidalgo. Una buena coordinación, un buen trabajo
y bueno, es un equipo que sabe y que saben jugar, ¿no? Pues, bueno, otra vez la combinación, con Fernando. Cuando juntos y hay una buena coordinación, un buen trabajo. Otra vez la combinación con Fernando. はい、皆さんいかがだったでしょうか。レアルマドリードとジョベントのアンダー16の試合ですね。まあ日本で言うと高校1年生ですよね。多分ヨーロッパの方とかは、クラブチームなんで、こう3年ぐらいのくくりで1チームってよりはアンダー16、アンダー17、アンダー18、もしくは2年でアンダー16、アンダー18ぐらいでチーム作ってるんじゃないかなと思うんですけども、非常にこう、なんていうんですかね、完成度が高いというか、楽しみなチーム作りをしてるなと思って見てました。特にフォワードワインのワンのセンターがディフェンスの後頭部をうまくこうね、取って合わせてるシーンであったりとか、サークルルールを上手に使ってですね、合わせてるシーンだったりというのがすごく見れたんじゃないかなと思います。で、最終的にはそれをディフェンスは1対1でフィニッシュに来た選手にショットブロックに行くべきなのか、それとも合わせた自分のマークマンについていくべきなのかっていう判断がですね、生まれてですね、こう難しくなってくるんですよね。迷っちゃうんですよね。どっちに行けばいいかっていうことで。結局、なので、この合わせっていうのは何が効果的かというと、1対1の保険だっていうことです。まあ大事なのはやっぱ1対1なんですね。で、1対1に行かせるために、合わせを動くことによって、ヘルプするのか、そのまま、1対1のオフェンスにのヘルプをするのかっていう選択肢が生まれるっていうことで、非常にこう守りづらくなってくるんですよね。こう育成世代1対1中心にチーム作っていくと思うので、まあワイドにスペースを取って ステイすることも大事なんですけど、まあそれだけを学習するんじゃなくて、ディフェンスの後頭部をついてですね、バックダついてみたりとか、サークルルールで動いてみたりとか、っていうことも非常にこう学習としてはしていくべきなんじゃないかなと考えているところです。それと、あと重要なのが一つあります。結局ですね、1対1行ってサークルルールで合わせたりすると、自然にですね、オフェンスリバウンドのポジショニングも取ってるんですよね。なので、結果、パスがもし来なかったとしても、シュートがこぼれたら、オフェンスリバウンドに絡めるポジショニングを自然に取れてると。いうことで、非常にオフェンスリバウンドの本数が増えたりとかですね、そういった、効果も期待できます。なので、まあ、2つですね。1対1の保険とオフェンスリバウンドに効果的に絡めると。ということで、合わせ、チームのコンビネーションっていうのは、絶対にこう取り上げてですね、選手たちが学習していかなきゃいけない内容かなと。で、それをどうしてこう感じたのかというと、まあ、宮崎県もですね、今コロナウイルスがすごいこう感染が拡大してきてるんですけど、まあ、ちょっと前はですね、ちょっと落ち着いてて、高校の1年生大会ですね、アンダー16の試合とかが行われたんですね。で、宮崎県で言うと、小林高校と延岡県っていう、まあ、強豪校があるんで、そこはファイナルでやったりするんですけど、まあ、例年になく、また今年も非常にレベルが高い戦いだったなと。まあ、その中で、終始ですね、さっきのジョベントとレアルマドリードは、4ピリの最後だけちょっとレアルマドリードが、ゾーンをやるんですけど、ずーっとお互いにマンツーなんですね。お互いにマンツーマン。その中でいろんな合わせがやっぱ出てくるんですよね。ということで、まあやっぱりこう、高校1年生の間に、この1対1のスペーシングと合わせとっていうのは、ワンセットですね、しっかりもう学習できてるっていう状態が、もっとこう宮崎県としても、こう小林延岡学園だけじゃなくてですね、全チームに浸透していくことが必要かなと感じてたので、今回こういう映像のまとめ方をちょっとしてみました。指導者の皆さんであったり、選手の皆さんの参考になればいいかなと考えています。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。